Chulai hi nilhum ngailou Zion khopi kiphuhna mun. Chulai thing on khat na um a. Chu thing on chunga hin agih a. Chu thing on chunga kona hin nilhum ngailou Zion khopi ana sem. Chea chu ama het jingna dinga, lenrum het jingna dinga chu taona mol in asah peh uva. Chu taona mol in asahna ban uva, cha song jong hi ama het jingna dinga, Mister Lenrum het jingna dinga chu song jong hi doh peh uva. Chule, chu taona mol in jong Bethel in tia asah peh nau mun chu ahi. Nilhum ngailou Zion khopi kiphuhna lhang. Chu thing hi atamjo ana sei le chu thing a kisem hi, chu thing on chunga kona ipansah. Chulai lhanga hi, hitia ana pansah a. Masang lai solchah hon hitia hi hesoh genthei tampi ana thoh uva. Hitia hi hesoh genthei tampi ana thoh uva. Vangam ngaina la ho asem ahitai. Tulai evangelist pastor hon jeep le car chunga vangam ngaina la asem u ahitai ti he jing ute. Katot ahi bouve, hiche hi nilhum ngailou Zion khopi kiphuhna mun.